Takut cuy, takut. Takut cuy. Takut. Gila cuy, di situ temannya cuy. Ih. Kaget aku cuy. Sampai nah, lihat. Tadi sempat narik cuy, cuman lepas ya. Ngeri, ngeri, ngeri cuy. Wih, sampai ngewel aku cuy. Aduh. Istirahat dulu cuy ya. Wah, lepas tuh. Motel coy. Aduh. Sepertinya ikan toman mas bro nih ya. Coba dilihat gigitannya ya. Nah, gigitannya sama yang ini. Saya mocel mas bro, mas bro. Duh, kita coba lagi.
Aduh, Mas Bro. Mantap ini. Nggak lama langsung nyamber tadi ya. Tuh. Ini mental ini. Saya jeburin ya, kabur semua ini. Aduh. Ini kayaknya lepas ini. Kaget aku ya. Ini sempat mutar tadi ini handle-nya. Ini. Lumayan besar ini tadi ikannya nih, tarikannya. Aduh. Nah, dikasih sisiknya nah. Nah, ya. Nih. Sisik toman ini kayaknya ya. Soalnya dia putih nih ya. Putih tapi ada yang kecil ini. Aduh, kita coba lagi ya. Siapa tahu ada temannya lagi ya. Ini pakai CF Geol ini. Nah, sampai mau berubah nah. Nah ya. Nah, sampai berubah. Wih, besarnya ini.